Alright, masizibulisele bethuna kwindawo zonke enibukele kuzo ngalomzuzu nje. Imikhulu Media Production ilapha eGoogle lethu, AJL Zwane. Khona ke into eyenzekayo ke apha namhlanje, into enhle endiyibonayo, kodwa ke sizawukhe sive banzi ngo Mr Nzuzo uba ingaba mhlambi kwenzeka ntoni namhlanje. Mr Nzuzo, kwenzeka ntoni namhlanje? Mandizibulisele kuba phulaphule nababukeli kwindawo ngendawo enibukele kuyo. Ndingumzikayi semna uNzuzo ke fana abantu abaninzi bathi Mzi. Ndiyenye ke yenkokheli zase Samora Marshall. Ndilapha kodwa eGoogle lethu apha eJL Zwane NY2. The reason why sibe lapha eGoogle lethu sinonxulumano oluhle kakhulu bhuti. Pastor AB no tata uDr Reverend Xhaphile. Okay. Utata esisebenzini naye iminyaka emininzi, uyaziwa ke utata all over the world ukuthi wenza umsebenzi omhle kakhulu ku development yase South Africa. Okay. Usebenzile ke kwizinto ezininzi zokunceda abantu, singabala izinto kude kube ngomso bhuti, izinto azenzileyo. Okay. Silapha ke ngokweJL Zwane bhuti, kubekho umbono njengoba silapha namhlanje, kubekho umbono wokuba isikhathi esininzi kukho leaders. Okay. Zokuhlala, but leaders zokuhlala zona zingabantu abasebenzayo and zinceda umphakathi, zivuka kusasa zihambe zisebenze, but ufumanisa into yoba they don't get paid. Ababhatalwa but bayasebenza, baya volunteer. Sure. As leaders xa sisijonga ndiyazibona ba ziyafana namani as leaders leadership ngohlobo elenzeke ngayo, ngoba khange ba recognize to say enkosi kubo ngomsebenzi abawenzayo. Now we decided mina nokubonga nobuntu bethu ukuthi ke sithi enkosi mani kwezi leaders sisi recognize because zi heroes of community. Now ke ngosizibiza uba zikasi heroes. Okay. Now nje bezikasi heroes nje siyasaqonda ba noma sithe enkosi kakhulu kubo because they working on the ground. Alright, apha icala kwamkeni kunye ke negqiyazana osisinokubonga sizawuva kuye kuba ngaba naye olusuku namhlanje ingaba luthela ukuthini kuye, na njengoko beqalise iliphulo lokuthi give back to leaders aseSamora baye benza njani na siswam. Bhuti wam, eliphulo kumlibaleka kakhulu namhlanje and ndi-happy for i-leadership yaseSamora Marshall uba ibe inxalenye yale program. Le program yenziwa ngumfundisi uXhaphile apha eJL Zwane Center, esebenza yena no-Army Africa. Okay. Yes. Yeah. So it's been long yona i-project isenzeka apha eGoogle lethu. I think ina 23 years from 1999. Okay. But iSamora iyaqala uba inxalenye le project kulo nyaka. So I'm very happy because I know ipain leadership, because I know basebenza out of volunteer bengafumani into. So ngwenye into enguthi thanks kubo, because it's difficult uba umuntu asebenze angafumani into. Ndiyazi kumbi because nambe ndi volunteer for many years eSamora Marshall. Samora onkanudlala unoyana Appreciate Samora aisiphakamisi kasi Samora But I won't lie, I'm so excited. Ndinovuyo olukhulu oluncumisayo because iwenze umuhluko kakhulu. Wenze umuhluko kakhulu and into yokubana nangamso uThixo amsikelele amnike inhliziyo. Ndiziva ndichulumance kakhulu, into ezinje ziye zibe bunqaba, especially xa uyi-leadership. Ndingumuntu okhere abantwana kwisport abayi-71. Now bawenzile ke ngoku umzi umehluko kum. Ndizawufika nangoku ndibalise ebantwaneni uba ento ndizifumene phansi kwegama likaMzi. Okokuqala ndingumzawubani Mahauza, ndiyabulela kakhulu kule nto yenziwayo apha. Inikeza umehluko kakhulu futhi ke inikeza ithemba. Zininzi izindlu ezininzi ezilala zingatyanga, ngenxa yoba ke esenza ngohlobo ndizawuthi halala makwande apho ethatha khona. Siyabulela nangamso ngase kuyo yonke iminyaka kwenzeke ngolhlobo. Mandithi pick up kakhulu utata manje ngomsebenzi owenzayo for i-community yakho. Nganga uThixo angakugcina uqhubeke wenze umsebenzi omhle.